An ken na lo masala do me, ken bire an do ken jikku na ri bogu katta kadunko. Juma haramen ntaxa duna di lenki, an ga tini kisiren ntaxa jallini da batte. Juma haramen xa ni mani xa yi, i ga na ti fofo ni juma harame, ken ni an do sere be ga nta me yaxini ma duna ga ngiri. Xa wo ga jama lagare be yo kuni jarabin xenpanŋa. Soro ɲa di ma saranton pay keni saxalle maxu dabarini. Soron di saxanbane yaxarun pay saxalle maxu dabarini. Soron di re ɲaxarun pay saxalle maxu dabarini. Ken di an ken ga ra kun ŋa ra ɲaxende an da mani xa famu. Soninkara ga simmana nanti hadamaren maxun timmantaxun ni. O yaxe ga giden xoxonun ŋa, giden di, giden xoxonun do giden ɲaxun ga sangana kanun di moxo be. I ga kittiran xatana kanun di moxo be. I ga soyini me da kanun di moxo be. Xoxonen ga rono giden ɲaxun konpen di moxo be ga linŋa da. A ga roni yaxun konpon di tamu be ga linŋa da. A ga sangantalle maxunu yaxarun kamma moxo be ga linŋa da. Xa i ga simmana nanti ke ya ni xoxona sirenŋa. A be ga sangeno ku yaxaru da wurontay kiyentay. Ya amatallah. An xa ra mani xa famu foro yaxarin cirenŋa ken dimma. A ga du tigitini ken dimma igun ŋa moxo be. A do a ga du walla igun da moxo be. Ya abidallah. Wallahi an ga da ko ali hala sunoxon ŋa. Sange ke dume ma ga kiɲene degere goyi. Hatta kama ɲugun cangen noxo. Mi ga toxa konna ɲaxendan ŋa. An moxon cironi lenki ke ŋarini wuyan banŋe de. Lenki ken ke a lini wuyan banŋe. Xa i na ko hari kine ɲimme jon noxon ŋa. Kine ɲimme na toxo soyini a na simma kama ɲugu do kama ɲaxaraxu be gi naxa ken ɲani ta. Wallahi jeniye ɲani a ga sefene laxun kamma. Xa soninkara da simma kuwana kahon birandini. O da simma kiyana kafon dengene kani. Wallahi golle tana maxa kafo maxa. Ma jigi Alla ga no kontin bagande xumbane to gollun ŋa soninkaro la dan gollo ga kisini te xumbane. Ya amatallah. An ke ɲaxari maɲana ke sefe konno. Nanti an ma simma soninkara Alla ga no kontin bagandi to la dan digamun ŋa o ga Alla wa kisini Alla banŋe. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. An da mani xa famu soninkara ken di yaxare be ga du walle gide i xoxone i kina xoxone ɲa maxa. Ma ken garini a ga lemme kitana ken do ken naxa. Konda ke lemme ɲaŋanda an xoxona sarante. Ɲaxe ŋa xoro yaxarin timmante ŋa ko ya ga du tigitini waxati be. Ɲaxe ŋa xoro yaxarin jasante ŋa ga du walla waxati be. Alla ga nti n dan kafu jasanto ŋa. Ya amatallah. Dina ɲigo xoralliya. Igo xorun xange may duna noxo. An da i dagana igo xoran dagana. An ga lafi an na ɲa kebe an na ɲa ken. Finun banganda talla dan tuyinde ŋa. A dan pura xunga ɲa an puro yaxara xunga kitini ti kille be jaxa kempe ti sangen do xatangen do yaxarin na i du warda mburu yugonda. Alla ga ni n dan kanda.